Batali karena informasi mengenai akta cerai palsu kantor pengadilan Soreang Kabupaten Bandung keda carita mengenai keabsahan nana. Lian tikitu jeng lengan eta sertifikat palsu T, ges pengadilan agama. Eta kasus anu masukkan akta cerai teh lain anu munggaran karandapan di Kabupaten Bandung. bernana di pengadilan agama kelas 2A Soreang, petugas pengagadilan kedah Carita ngenaan informasi anu ngajual akta cerai pasu. Etta beja ngenaan ayana akta cerai pasu anu dipedakken ku pengadilan soreang teh Kaohian nalika petugas pengadilan soreang,rekneangan selesaiji barang di tempat juwa beli online, Nimu iklan anu masang jasanyenan akte cerai pasu. Akkte cerai anu dijual beken manrup Akte cerai pasu sanajan jeung lenganan nyeples pisan jeung anu aslina Akta cerai pasu anu dijua beken sachar lente dibanderoll na harga 1 juta Rp5500.000 Pihak pengadilan sorea ngerasa dirugigen panganang itu Ana eta nu nga jual akta cerai pasute Nurek ngajuken pepegatan Tour Sennggah piken ngalakonan prosesna bakal milih eta jallur. Petugas pengadilan bakal sate kapola nyorang jalur hukum, kelewatan advokat pengadilan, pikenindak eta kasus anumal suken akte cerai. Ternyata setelah dilihat akte cerai itu keluaran PA Surya. Keluaran PA Surya. Setelah kita lihat, kita cek, ternyata dari nomor perkaranya itu, ternyata sama pihaknya. Sama pihaknya. Jadi kemudian kita cek, kita cek, ternyata memang benar. Memang benar, loh, kok, kok bisa sementara Uh, di kantor kita pengadilan agama sudah mengeluarkan akte cerai itu kalau oh, kronologisnya mungkin sekitar kurang lebih sebenarnya setelah dicek itu memang benar pihaknya sama nomor perkaranya sama ya kan terus tanggal daftar registernya juga sama 13 Juni 2019 Jadi, si akte itu Pak diperjualbelikan seperti apa kalau itu yang pastinya kan udah masuk di an uh, ya marketing place ya, jadi mungkin sudah diperjualbelikan. Ada kita, harganya juga, bisa. ada harganya juga. Sampai berapa itu Pak bisa? 1 Eta Akkta cerai pasu anus summebar di tempat juwa belion lente ges Lumang Sunglila Nglewatan eta pasoalan dibiharap masyarakat lebih terlekan na eta Akkta Pasu panna itu pemamuli Akkta cerai pasu pemohon persidangan bisa kageja lebah administrasi dinamang pirang hal Ucara nyorong jalur normal pemohon persidangan pengadilan agama ukur ngalu kewaragan paling gede salah800ribu. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.